Ketemu lagi sama jejak Wong Raletes. Biasa. Kali ini saya mau jalan-jalan ke kebun teh nih guys, sambil menikmati indahnya alam. Mau mencari sarang seadanya nih guys. Ini sudah lama ini enggak ke alas nih. Semoga dapat burung sarang apa aja lah, yang penting bisa melihat keindahan kebun teh ini lagi. Oke, mantap. Sekarang mau jalan-jalan mencari sarangnya. Mantap. Suara burung apa itu guys? Kayaknya burung ciblek apa peruncak itu. Nah ini jalan-jalan guys. Udah lama ini enggak healing nih ke kebun teh sambil melihat keindahan alamnya nih. Kebun teh Jolo 3 nih guys. Nih semoga ntar dapat ya. Nah ini lur, keindahan alam kebun teh Jolo 3 nih. Ini mumpung libur nih, saya jalan-jalan nih. Masa mau mencari sarang burung guys, siapa tahu dapat. Ini di perkebunan teh kayak begini guys nyarinya. Itu kayaknya ada itu. Nah ini guys, kayaknya ada sarang nih. Sarang apaan ini lur? Wah. Wah, ada orang di sini lur. Oke, sarang apa ini? Ini masih unjal ini. Sarang tilang nih kayaknya nih. Coba nyari lagi. Nah. Ini guys, ada lagi nih. Beruntung enggak nih? Wah, kosong. Nah ini sarangnya kecil. Tahu nih burung apa nih? Sarang burung apa nih? Sarangnya kecil nih. Wah, ini di pohon teh. Coba nyari lagi. Siapa tahu ada. Itu apaan lur? Coba saya jam. Kayak ada layangan tuh. Wah, layangan kayaknya nih. Cari lagi sampai dapat. Cari sarang, siapa tahu berhasil. Sarang burung apa saja. Itu kayaknya ada guys. Ini ada di sini guys. Nah, ini. Wah, ini guys. Wah, sarang anakan tilang nih lur. Nah ini sarang tilang nih masih condol nih.
Ini sepertinya layangan ini, lur. Wah, gede banget, wih, mantap. Niatnya mau nyari burung malahan dapatnya layangan nih guys. Nih, gede banget nih. Nih, layangan. Ada bolong lagi. Coba saya mau terbangin, bisa nggak? Capek guys, istirahat dulu. Tadi sudah menemukan sarang burung kutilang, masih condol. Udah saya video tadi ya. Dan nemu layangan guys, nemu layangan ini gede banget. Perjumpaan kita sampai di sini dulu. Semoga terhibur ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap. Itu terus jejak wong ora letes. Kenal.